learningphrases.com. Abonne-toi sur ma chaîne YouTube, s'il te plaît. Tu es magnifique. Sa näet imeilus välja. Sa näet imeilus välja. Sa näet imeilus välja. J'aime ton style. Mulle meeldib su stiil. Mulle meeldib su stiil. Mulle meeldib su stiil. Tu devrais être fier de toi. Sa peaksid olema uhke enda üle. Sa peaksid olema uhke enda üle. Sa peaksid olema uhke enda üle. J'aime ton attitude. Mulle meeldib su suhtumine. Mulle meeldib su suhtumine. Mulle meeldib su suhtumine. Tu es un excellent auditeur. Sa oled üli hea kuulaja. Sa oled üli hea kuulaja. Sa oled üli hea kuulaja. J'aime ton sourire. Mulle meeldib su naeratus. Mulle meeldib su naeratus. Mulle meeldib su naeratus. Tu es merveilleux. Sa oled imeline. Sa oled imeline. Sa oled imeline. J'aime ton nom. Mulle meeldib su nimi. Mulle meeldib su nimi. Mulle meeldib su nimi. Ta voix est incroyable. Su hääl on vaimustav. Su hääl on vaimustav. Su hääl on vaimustav. J'aime ton ouverture d'esprit.
Mulle meeldib su avatus. Mulle meeldib su avatus. Mulle meeldib su avatus. Tu es vraiment fort. Sa oled väga tugev. Sa oled väga tugev. Sa oled väga tugev. J'adore ta nouvelle coiffure. Ma armastan su uut soengut. Ma armastan su uut soengut. Ma armastan su uut soengut. Tu me donnes de l'espoir. Sa annad mulle lootust. Sa annad mulle lootust. Sa annad mulle lootust. J'admire ton courage. Ma imetlen su julgust. Ma imetlen su julgust. Ma imetlen su julgust. Tu es une source d'inspiration pour nous tous. Sa oled inspiratsiooniks meile kõigile. Sa oled inspiratsiooniks meile kõigile. Sa oled inspiratsiooniks meile kõigile. J'apprécie ton honnêteté. Ma hindan su ausust. Ma hindan su ausust. Ma hindan su ausust. Tu as un grand sens de l'humour. Sul on üli hea huumorimeel. Sul on üli hea huumorimeel. Sul on üli hea huumorimeel. J'ai beaucoup de chance de te connaître. Mul on õnn sind tunda. Mul on õnn sind tunda. Mul on õnn sind tunda. Tu sens vraiment bon. Sa lõhnad väga hästi.
Sa lõhnad väga hästi. Sa lõhnad väga hästi. Je ne peux pas arrêter de penser à toi. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Ma ei suuda sinu peale mitte mõelda. Tu es si intelligent. Sa oled nii tark. Sa oled nii tark. Sa oled nii tark. J'aime ta façon de marcher. Mulle meeldib su kõnnak. Mulle meeldib su kõnnak. Mulle meeldib su kõnnak. Tu es stupéfiant, comme toujours. Sa näed võrratu välja, nagu alati. Sa näed võrratu välja, nagu alati. Sa näed võrratu välja, nagu alati. J'aime ta façon de penser. Mulle meeldib su mõtteviis. Mulle meeldib su mõtteviis. Mulle meeldib su mõtteviis. Tu es un véritable ami. Sa oled tõeline sõber. Sa oled tõeline sõber. Sa oled tõeline sõber. J'aime ton énergie. Mulle meeldib su energia. Mulle meeldib su energia. Mulle meeldib su energia. Tu es un excellent exemple pour nous tous. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. Sa oled üli heaks eeskujuks meile kõigile. J'aime ta confiance. Mulle meeldib su enesekindlus. Mulle meeldib su enesekindlus.
Mulle meeldib su enesekindlus. Tu as les meilleures idées. Sul on parimad ideed. Sul on parimad ideed. Sul on parimad ideed. J'admire ta ténacité. Ma imetlen su visadust. Ma imetlen su visadust. Ma imetlen su visadust. Tu es tellement unique. Sa oled nii unikaalne. Sa oled nii unikaalne. Sa oled nii unikaalne. J'aime tes vidéos. Ma armastan su videoid. Ma armastan su videoid. Ma armastan su videoid. Tu es vraiment quelque chose de spécial. Sa oled tõesti midagi erilist. Sa oled tõesti midagi erilist. Sa oled tõesti midagi erilist. Je suis amoureux de toi. Ma olen sinusse armunud. Ma olen sinusse armunud. Ma olen sinusse armunud. Tu es un rayon de soleil. Sa oled päikesekiir. Sa oled päikesekiir. Sa oled päikesekiir. J'admire ta spontanéité. Ma imetlen su spontaansust. Ma imetlen su spontaansust. Ma imetlen su spontaansust. Tu es irrésistible. Sa oled vastupandamatu. Sa oled vastupandamatu. Sa oled vastupandamatu.
J'aime ton enthousiasme. Mulle meeldib su entusiasm. Mulle meeldib su entusiasm. Mulle meeldib su entusiasm. Tu es un visionnaire. Sa oled visionäär. Sa oled visionäär. Sa oled visionäär. J'admire ton optimisme. Ma imetlen su optimismi. Ma imetlen su optimismi. Ma imetlen su optimismi. Tu mérites un câlin en ce moment. Sa väärid ühte kallistust praegu. Sa väärid ühte kallistust praegu. Sa väärid ühte kallistust praegu. J'apprécie vraiment de passer du temps avec toi. Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist. Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist. Ma tõsiselt naudin sinuga ajaveetmist. Tu es toujours si gentil. Sa oled alati nii tore. Sa oled alati nii tore. Sa oled alati nii tore. J'adore tes nouvelles chaussures. Ma armastan su uusi jalanõusid. Ma armastan su uusi jalanõusid. Ma armastan su uusi jalanõusid. Tu as un brillant avenir devant toi. Sul on helge tulevik veel ees. Sul on helge tulevik veel ees. Sul on helge tulevik veel ees. J'aime ta créativité. Ma armastan su loovust. Ma armastan su loovust. Ma armastan su loovust. Tu es une femme puissante. Sa oled
Võimas naine. Sa oled võimas naine. Sa oled võimas naine. Je suis très heureux que nous nous soyons trouvés. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Mul on nii hea meel, et leidsime üksteise. Tu es un homme très séduisant. Sa oled väga attraktiivne mees. Sa oled väga attraktiivne mees. Sa oled väga attraktiivne mees. Je suis très heureux de te voir. Ma olen õnnelik, et sind näha sain. Ma olen õnnelik, et sind näha sain. Ma olen õnnelik, et sind näha sain. Tu as un superbe corps. Sul on imeline keha. Sul on imeline keha. Sul on imeline keha. Je t'admire. Ma imetlen sind. Ma imetlen sind. Ma imetlen sind. Tes parents doivent être très fiers de toi. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Su vanemad on kindlasti väga uhked sinu üle. Je te fais confiance. Ma usaldan sind. Ma usaldan sind. Ma usaldan sind. Ton sourire me rend toujours heureux. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Su naeratus muudab mu alati õnnelikuks. Je sais que tu peux le faire. Ma tean, et sa suudad seda.
Ma tean, et sa suudad seda. Ma tean, et sa suudad seda. Tu es mon actrice favorite. Sa oled mu lemmik näitleja. Sa oled mu lemmik näitleja. Sa oled mu lemmik näitleja. J'aime ta façon de parler. Ma armastan su rääkimisviisi. Ma armastan su rääkimisviisi. Ma armastan su rääkimisviisi. Tu as la réputation d'être une personne sympathique. Sul on hea inimese maine. Sul on hea inimese maine. Sul on hea inimese maine. Je suis très heureux que nous nous soyons rencontrés. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Ma olen nii õnnelik, et me kohtusime. Tu as l'air phénoménal. Sa näed fenomenaalne välja. Sa näed fenomenaalne välja. Sa näed fenomenaalne välja. J'admire tes talents de rhétoricien. Ma imetlen su retoorilisi oskusi. Ma imetlen su retoorilisi oskusi. Ma imetlen su retoorilisi oskusi. Tu es si gentille. Sa oled nii lahke. Sa oled nii lahke. Sa oled nii lahke. J'aime ton accent. Mulle meeldib su aktsent. Mulle meeldib su aktsent. Mulle meeldib su aktsent. Tu es superbe dans cette robe. Sa näed fantastiline välja selles kleidis.
Sa näed fantastiline välja selles kleidis. Sa näed fantastiline välja selles kleidis. Je t'aime. Ma armastan sind. Ma armastan sind. Ma armastan sind. Tu es un danseur impressionnant. Sa oled vinge tantsija. Sa oled vinge tantsija. Sa oled vinge tantsija. Je te crois. Ma usun sind. Ma usun sind. Ma usun sind. Tu as bon goût. Sul on hea maitse. Sul on hea maitse. Sul on hea maitse. Je crois en toi. Ma usun sinusse. Ma usun sinusse. Ma usun sinusse. Tu es un chanteur incroyablement talentueux. Sa oled uskumatult andekas laulja. Sa oled uskumatult andekas laulja. Sa oled uskumatult andekas laulja. Je suis très fier de toi. Ma olen nii uhke sinu üle. Ma olen nii uhke sinu üle. Ma olen nii uhke sinu üle. Tu es la meilleure maman du monde. Sa oled parim ema maailmas. Sa oled parim ema maailmas. Sa oled parim ema maailmas. Je veux te voir. Ma tahan sind näha. Ma tahan sind näha. Ma
tahan sind näha. Ton bonheur est contagieux. Su õnnelikkus on nakkav. Su õnnelikkus on nakkav. Su õnnelikkus on nakkav. Je veux te faire des câlins. Ma tahan sinuga kaisutada. Ma tahan sinuga kaisutada. Ma tahan sinuga kaisutada. Tu es un père exceptionnel. Sa oled silmapaistev isa. Sa oled silmapaistev isa. Sa oled silmapaistev isa. Je veux t'aider. Ma tahan sind aidata. Ma tahan sind aidata. Ma tahan sind aidata. Tu es si mignon. Sa oled nii armas. Sa oled nii armas. Sa oled nii armas. J'aime tes yeux. Ma armastan su silmi. Ma armastan su silmi. Ma armastan su silmi. Tu es tellement drôle. Sa oled nii naljakas. Sa oled nii naljakas. Sa oled nii naljakas. Je veux t'embrasser. Ma tahan sind suudelda. Ma tahan sind suudelda. Ma tahan sind suudelda. Tu devrais être un modèle. Sa peaksid olema modell. Sa peaksid olema modell. Sa peaksid olema modell. J'aime travailler avec toi.
Ma armastan sinuga koos töötamist. Ma armastan sinuga koos töötamist. Ma armastan sinuga koos töötamist. Tu apportes de la joie à ceux qui t'entourent. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Sa tood rõõmu sind ümbritsevatele. Je veux te rendre heureux. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Ma tahan sind õnnelikuks teha. Tu es mon héros. Sa oled mu kangelane. Sa oled mu kangelane. Sa oled mu kangelane. Je veux t'épouser. Ma tahan sinuga abielluda. Ma tahan sinuga abielluda. Ma tahan sinuga abielluda. Tu es tellement charmant. Sa oled nii võluv. Sa oled nii võluv. Sa oled nii võluv. J'aimerais beaucoup vivre avec toi. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Mulle meeldiks sinuga koos elada. Tu es époustouflant. Sa oled hinge mattev. Sa oled hinge mattev. Sa oled hinge mattev. Je veux être comme toi. Ma tahan olla sinu moodi. Ma tahan olla sinu moodi. Ma tahan olla sinu moodi. Je veux être avec toi. Ma tahan sinuga koos olla. Ma tahan sinuga koos olla.
Ma tahan sinuga koos olla. Tu es l'amour de ma vie. Sa oled mu elu armastus. Sa oled mu elu armastus. Sa oled mu elu armastus. Tu es un excellent professeur. Sa oled imeline õpetaja. Sa oled imeline õpetaja. Sa oled imeline õpetaja. Merci de m'avoir parlé. Tänan, et minuga rääkisite. Tänan, et minuga rääkisite. Tänan, et minuga rääkisite. Merci pour ton soutien. Tänan teid toetuse eest. Tänan teid toetuse eest. Tänan teid toetuse eest. Merci pour ton aide. Tänan teid kogu abi eest. Tänan teid kogu abi eest. Tänan teid kogu abi eest. Merci pour tes aimables paroles. Tänan teid lahkete sõnade eest. Tänan teid lahkete sõnade eest. Tänan teid lahkete sõnade eest. Merci d'avoir regardé ma vidéo. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. Aitäh teile, et vaatasite mu videot. Learningphrases.com. Abonne-toi sur ma chaîne YouTube, s'il te plaît.